Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian an·chingni saniba mamatang, saniba adatang ba saniba jonggipa dake, uni agangipa supilen aganaha na·simang nikangna gita man·gen. Saleng Sangma mai dake maini gimin MP man·a aro Agatha Sangma maini gimin gangrangna nanga, uani gimin namenba agan talataniko na·simang knangna gita man·gen. Aro na·simang uni channel-ko nikkuja ong·ode na·simang re·ange support ka·atbo, dakchakatbo, anga description-o link on·atenga, uni original video-ni link-ko. Hai da·o joljol nirangskana. Dakeming da·alde kam nangana angaba Megapgre roangpajok. Anga an·tangni counting-koba gisik ra·jachim. Dakenbani uachi re·angora da·ode counting inako angaba gisik ra·ataharomo, saniba saniba aganako knagitikenbani. Dakeming, o, da·alde oe election counting sachim. Da·alde June-ni 4 tarik, All Indian Election Counting-ni sal ine anga an·tangba uiatjokromo, ripengsani golpoko knaesa. Indakenbani angaba sing·pajok, saosa amana, nora. Saleng amano, naro. Da·o saksachi sing·atoba, saosa amjokna da·ora, Saleng amano, na. Aya, ong·dong sojokne. Da·o saksachiko sing·atora, Agatha amano, ine angko rakata, aya. Sakgnichi sing·bode Salengko ama inema agana. Da·o saksachi sing·ode Agatha amano rakata. Ja·mano name dake kobor ra·rurui, ra·rurui, ra·rurui niora Saleng ambebeaha ine angaba name dake koborde man·pajokromo ripengrangmo. Indiba ian mingsa kusini katta. Anga Saleng ampajok namjok. Congratulation. Angni gita anga Saleng Sangmarangna. Indakeming katta mingsa dongkuenga ripengrang. Angni na·sim baksa bi·sa golpoe roatna nangnikani. Da·alni election-de ia bilsini, chong·motan da·alni ine anga agan man·a, sorry. Ia bilsini election-de party-ko rikna, bilakatna, NPP-ko, Congress-ko, TMC-ko, indake party-rangko bilakatna, tang·doatna, mangsonge party-ko nie vote on·ade ong·jane ripengrangne. Danpak ia A·chik a·songo nokdang ge·sani mandean ong·genchim ong·ode, badiako re·ange claim ka·gen ine A·chikrang ning·tue chanchienbani mandeko change-sa ka·agagane ripengrangne. Iakode election-ni aganja, oe bimangde election-o re·baa, indiba mandekosa change ka·ane ripengrangne. Neman re·baenggipa changosa, ia bilsi bonga badie re·baenggipa chang election, Lok Sabha election ong·taiosa, asol election-de ong·gen, unosa party-ko basegen, unosa mandekoba basegen ripengrangne. Indiba danpakde mamingko chanchigijan an·ching mandekon change ka·chengna nanga ine A·chik a·song gimikko doubtful ong·e ba maidake chanchichipe nie mandekosa change ka·ane ripengrang.